E Film an e Buch ëmwandelen, och Flipbuch genannt. E puer Schüler aus dem Uelchkanal hu sech dat mol méi genau ugekuckt a sinn eng Ausstellung vu Fabula Rasa an d'Rotonde kucke gaangen. Mäin Numm ass Max Gosé an ech bekëmmere mech hei an der Rotonde ëm d'Ausstellung, also sinn Responsabele vun der Programmation Arts visuels. Ëm wat geet et an dëser Ausstellung? Mir presentéieren eng Ausstellung ronderëm d'Flipbooks, also den Daumenkino oder och Folioskop. Dat sinn déi kleng Bichelcher, wou een da mam, wann ee mam Daum se duerchbliedert, eng Animatioun kreéiert. Et ass elo déi sechste Kéier, wou mir am Kader vu Fabula Rasa eng Ausstellung ronderëm d'Illustratioun, d'Animatioun oder d'Bicher am Allgemengen organiséieren. Ënnertitel vu Fabula Rasa ass Raconter les histoires autrement. Dat heescht, et geet drëms, oft bekannte Geschichten, Märercher, Contes, déi d'Leit d'Gefill hunn ze kennen, op eng frësch, op eng vläicht onerwaarte Manéier ze presentéieren. Mer sinn op 20 lokal awer och international Artisten zougaangen a mir hunn eben dee Flipbook-Kit proposéiert. Dat ass esou eng kleng Këscht mat 24 Kaarten dran, dat heescht wou ee ka 24 Biller defiléiere loossen. An dat waren Illustrateuren, net just Animateuren, dat heescht d'Idee war och Leit déi an der Illustratioun doheem sinn, awer vläicht nach nit esou mat Animatioun, dat heescht mat beweegleche Biller sech auserneegesat hunn, dat ze experimentéieren. Ma ech sinn d'Céline Lögel, ech si Grafikdesignerin hei zu Lëtzebuerg an ech hunn elo bei dëser Ausstellung hei bei Flip Off matgemaach. Do ass et dann drëm gaangen, fir am Fong e Märche wat et gëtt, op eis Aart a Weis dann mat eiser Technik als Flipbuch duerzestellen. Mir haten puer Virgaben, dat heescht mir haten 24 Biller déi se mer sollten duerstellen a eben d'Märchen an eiser Technik representéieren. Bei mir war et an deem Fall Alice in Wonderland. Mir schaffen am Grafikdesign vill digital mëttlerweil. Dat heescht, um Ufank hat ech och zimmlech vill punkto Animatioun iwwerluecht. Mee et ass effektiv net sou, wéi wann een elo wëll e Film zesummeschneiden, dee elo 24 Sekonnen dauert. Mee et ass wierklech, et muss ee kucken, mat Pabeier, Bild fir Bild, funktionéiert d'Animatioun, funktionéiert se net, wéi kann een et vereinfachen. Sidd Dir frou, en Deel zu dëser Ausstellung bäigedro ze hunn? Jo, definitiv. Also et ass och eng vun den éischten Ausstellungen, wou ech dierf matmaachen. Dat heescht, dat war och eng mega cool, ech hu mech déck geéiert gefillt, war eng déck cool Experience. An et elo einfach vum Ufank bis zum Enn elo hei op der Ausstellung ze gesinn, dat ass wierklech eng cool Erfarung. Wéi fannt Dir d'Ausstellung? Ech fannen d'Ausstellung mega, se ass mega villseiteg. Et gëtt jo Bicher, déi elo extra hei fir d'Ausstellung ugefäerdegt goufen, och nach vun net nëmmen nationalen, mee internationalen Artisten. Wat kann een an de Workshops man? Dat sinn eigentlech éischter esou interaktiv Statiounen an der Ausstellung. Dat heescht, wann een d'Ausstellung bis gekuckt huet an dono e bëssi Zäit a Loscht huet, kann ee sech op ee vun den Dëscher setzen an da selwer säin Flipbook kreéieren. Mee mir hunn awer hei probéiert, Outiller zur Verfügung ze stellen, déi maachen, dass een relativ séier kann zu engem flotte Resultat kommen, zum Beispill mat Stempelen oder mat Stickeren. Mee natierlech d'Méiglechkeet besteet och fir déi, déi dann ganz motivéiert sinn, selwer eppes ze molen. Ass des Ausstellung genau sou uspriechend fir Erwuessener wéi fir Kanner? Jo, an dat ass ganz flott ze gesinn. Dat heescht, mir hu wierklech een ee Public familial, dat heescht Elteren, déi mat de Kanner kommen, awer nit just. Et sinn och vill Erwuessener, vläicht och oft Professioneller aus dem Milieu vun der Animatioun, vun der Grafik, vun der Illustratioun, awer och einfach just erwuessen interesséiert Leit, déi dës Ausstellung kucke kommen. An dat ass ebe flott, well et op deene puer Niveaue ka spillen, souwuel Kanner ka gutt gefale wéi och Erwuessener. Dat heien, Flipbook, Tandem Running, dat hu mer am Kader vun der Ausstellung kreéiere gelooss vum Marie Lawis. D'Marie Lawis, dat ass eng Lëtzebuerger Illustratrice, déi am Moment zu London wunnt. An voilà, mir hate Loscht eben och selwer een Flipbook ze kreéieren. Dat ass effektiv hei an der Ausstellung disponibel, kann een och iwwert eisen Internetsite zum Beispill fir 9 Euro kafen. An bah, mam Marie hu mer gekuckt, ok, wat kënne mer mat op de Wee ginn, esou als Ausgangspunkt. An dunn hu mer un déi zwee Punkte geduecht. Dat ass de Logo vun der Rotonden. An dat war eigentlech esou déi eenzeg Angab, déi mer gemeet hunn. An dorops hin huet et dann eben déi Geschicht Kreéiert, déi een am Flipbook ka gesinn an ech fannen eigentlech ganz treffend ass par rapport zu wat mir organiséieren, de Partage vun der Kultur oder vun der Konscht am Allgemengen. Zum Schluss hu mer dann och ee Besicher gefrot, wéi en d'Ausstellung fonnt huet. It's very nice, unusual and good to have this kind of exhibition and to actually know that there are small interesting books which say a lot of things with no words. So it's very very interesting.